sekarang tuh kepercayaan tuh dia masih wujud tak untuk sekarang? Kalau yang tuh memang masih wujud, cuma tak boleh dipakai lagi. Hanya dipakai bila membuat gawai, perayaan gawai yang betul-betul macam perayaan gawai yang sebenar lah, dan memerlukan alat gong yang tembaga yang real ataupun yang betul-betul asli, yang hidup itu. Di sekarang ini kebanyakan kalau melihat asal ada perayaan gawai mereka bermain atau gong itu, nama dia ogong lah ataupun dong. Itu adalah hasil daripada besi biasa. Kamu boleh main di mana-mana. Yang untuk macam sambutan apa semua gitu. Daripada selotong dengan gong nih apa lagi yang ada dimasukkan dalam sambutan macam untuk perayaan? Kalau untuk Melayu saya hanya tahu 6 alat musik, yaitu pertama canang ataupun sanang, dan yang kedua kidapat ataupun dalam bahasa Melayu dia bedong, ketiga ogong dalam bahasa Melayu dia gong papan, keempat tak dalam bahasa Melayu dia tawak, dan juga lutang ni dalam bahasa Melayu dia romong ataupun dalam bahasa Ipan romong. Dalam semua alat musik yang dinamakan tadi ada bapak enam tadi kan? Ya. Ada macam pantang larang macam gong juga? Kalau yang buat sekarang ni zaman era yang baru ni tak ada. Dia sebab dia hasil daripada besi. Melainkan kalau yang kita orang bawa yang real itu memang betul lah. Boleh explain kau kalau yang ori punya apa jadi kita main tak mengikut Untuk mengikut syarat. Kalau yang dulu yang saya tahu mereka yang bermain secara tak sengaja dan mendapat akan sakit lah, macam demam 7 hari 7 malam, dan harus diobati dengan secara tradisional juga lah. Jadi itulah sebab sekarang ni dah ada besi kan, dia orang buat yang modern sekarang, kira macam gong modern lah yang baru. Kumpulan kami ialah Hornbill Familia. Band kami sudah lama ditumbuhkan dari tahun 2016, tapi saya baru masuk dengan kumpulan diorang 2020, masa Covid masa itu. Dan saya sebagai pemain gitar, dan sekarang dalam band saya pemain selotong lah. Baru mula alat musik di dalam band kami. Waktu mula-mula sebelum masuk apa nih band nih, dah ada tahu tak macam tentang patah larang untuk alat musik? Yang tu sebab saya sendiri pun memang original orang Bidayo. Mak saya pun lah orang Bidayo, Padawan, dan bapak saya ialah orang Pau. Dan saya memang selalu join macam kalau ada perayaan gawai saya akan pergi, kalau ada dia orang buat macam persembahan untuk apa tu kesyukuran bila padi sudah masak kan, kami sudah orang kata tuai padi, kami akan buat ritual kesyukuran macam tu. Tapi yang tu ialah tu yang modern lah, bukan yang original punya. So sekarang semua sudah ada agama baru macam tu. Jadi kami tak buat ikut ritual yang lama lah. Contoh macam kampung pun, setiap kampung dia ada satu ketua gawai. Tapi sekarang dah banyak yang tak ada lah. Semua pun kalau ada masalah macam macam dulu lah, sekarang sini di bawah sini kampung Kopar dia ada kes lah beberapa tahun lepas, dia orang hilang lah. Kami terpaksa cari ketua gawai dari Indonesia datang. Pernah ada kes. Jadi yang kes roh hilang tu apa? Suatu macam mana tu? Masa tu ada event gawai. Gawai di tempat tu macam event pesta gawai lah. Tapi ada satu orang yang datang tengok pesta tu. Dia pakai baju full tradisional original. Sebenarnya kalau ada event tu tak dibenarkan pakai baju tradisional yang full original. Sebab dia akan fikir kamu akan bawa dalam persembahan. Jadi masa tu roh dia terus hilang lah. Itulah sebabnya terpaksa panggil dari orang sebelah Indonesia lah, gawai bergawai. Macam tu kami orang zaman apa tu? Zaman pemerintahan Desbruk kan. Lepas tu kan kami orang kan pindahkan 8 zon Brastak, zon banyak zon lah, macam zon Brastak, zon lepas Jagoy apa lagi. So
justru Pegawai macam pegawai tadi ya. pegawai padi cak. Ada yang macam pegawai jalan tu ada macam contoh jalan tu selalu macam orang insiden kan. Dia orang macam buat macam pegawai jalan, pegawai macam sendiri kan, macam yang baru akhir macam kartu ayun, dia langsung letak tu macam yang hitam ya. Macam ni kain hitam supaya long jahat tidak mengganggu. So, lepas tu kalau begitu hutan kendaraan selalu pakai itu halia macam Halia. yang dipotong letak ke sini. So macam long yang jahat tidak ikut lah. Ada dengar bunyi apa-apa burung ke apakah walaupun orang Bekasi ya, kita harus balik dulu ke rumah, tak boleh jalan terus, kita mesti berhenti. Takut ada apa-apa yang akan menimpa kita waktu kita berjalan lah. Kita punya waktu kita perjalanan. Jadi pertanyaan di segi lain lagi, waktu kita pergi memburu pun macam itu juga. Memburu pun banyak tu patang lalang dia. Kita waktu berjalan kan, kita tinggal apa burung ke. Kalau di sebelah depan kita pun boleh tidak boleh mau lepas. Kalau sebelah kanan itu bagus, sebelah kiri pun kurang baik. Di belakang okey, jalan terus ya. Itulah waktu kita berburu lah. Jadi yang mengayal macam itu juga, mengayal loh. Waktu kita berjalan mula-mula di rumah kan, orang tidak bertanya, mana kamu pergi? Tak boleh. Memang ada punya petara takut nanti. Kalau orang tanya nanti, susah mau dapat barang dan kapal kamu tak dapat semua. Susah. Tangan tentu lah. Di perjalanan yang lain lagi waktu makan. Jadi kalau orang waktu dah makan dia, jom makan. Jangan kamu tolak terus, tak boleh. Kadang-kadang kita pergi ambil sifat macam ni, okey, macam ni lah. Jadi kita mau macam ada makan juga, kurang kita pegang barang makanan lah. Saya fikir banyak orang macam tu juga, Melayu ada juga kan. Macam tu lah. Dayak macam tu juga. Di yang lain-lain tu, Patang lalang berkenaan dengan orang kahwin pun macam itu. Kahwin ada juga Pak. Orang kahwin, jadi kalau kita mau buat satu macam majlis perkahwinan kan, jadi ada bahasa berlaku macam ada kematian ke, ada apa ke, itu tak boleh dilanjutkan, itu bertunda. Jadi kalau kita dengan budak-budak yang lagi kecil kan, yang kecil tu, jadi kita pun tidak boleh bawa mana-mana tempat pergi lah. Sebab dia semangat, dia lagi macam lagi belum kuat lagi lah. Tak boleh. Jadi orang dulu lah, orang mati pun, budak-budak pun tak boleh pergi, tak boleh bawa dia. Duduk rumah saja. Sekarang tidak ada lagi. Mau bawa semua pun boleh, dulu tak dapat. Mau ada patang mau berapa hari dulu, mau 7 hari patang. Lama patang itu budak-budak. Apa yang kita mau tahu tentang apa? Contohkan macam Ya. ada sih adat kita ataupun yang macam tradisi yang lama dulu masih diberlakukan dah Ya. Tapi amal macam tadi waktu makan-makan memang masih dikekalkan, waktu perjalanan pun masih sekarang. Bagi orang, tapi kami tak sebut, dah mati saja. Tak boleh disebut lah apa petang tu. Pada orang apa mau percaya itu barang sudah macam dah lepas kan. Tapi bagi saya masih, karena saya ada berdarah dari orang tua, saya pun sudah 75 tahun lah sekarang. Saya lahir sini dulu. Ini saya punya adik. Dia kira sini ya, macam tu adik-beradik. Jadi kami orang tua macam udah tua kan, lain tau. Kita punya perasaan bukan macam orang baru-baru. Jadi orang baru boleh tukar terus lah. Dia pun tak ingat barang lama pun dia tak peduli, tapi kami orang tidak. Patang lalang waktu orang gawai pun, kalau ikut tak boleh. Kita mau lawan dia punya pantang. Macam orang gawai bukan, gawai kalau dia buat gawai pakai ayam kan, dia punya patang 2 hari, tak boleh berjalan, tak boleh. Kalau guna macam babi kan, 4 hari ikut dia punya kaki pak. Itu dia punya cara macam itu, pantang dia, dari penduan dia impose itu, mesti mau ikut 2 kaki dia. Jadi macam itu dia orang buat.
Kalau 2 kaki maksudnya tak boleh keluar rumah kah? Kita petang ya, sebab tetap tu ada pantang kita tak boleh keluar rumah, duduk di rumah. Dan lepas 2 hari baru kita boleh pergi rumah ke pergi apa, macam tu maksudnya. Gawai terdahulu macamnya kah? Yang gawai macam tu lah. Memang ada. Macam gawai ni banyak macam tau. Gawai ni untuk macam mengubati kampung, kalau macam contoh lah. Orang selalu sakit-sakit di kampung lah. Kadang-kadang meninggal dunia, kelap-kelap meninggal dunia kan. Kadang-kadang dah melihat seminggu ke 2 minggu, ada sebulan, 2 bulan. Ada 2-3 orang mati. Memang harus buat gawai tu. Membersihkan kampung daripada roh-roh yang tak bagus lah. Time itu kita tak boleh keluar tau. Jadi kalau lepas tadi kita mau buat satu macam itu, cuma ada cepat sini itu kapul lah, tanda kita bahwa kita sudah lepas, baru kita boleh keluar dari rumah. Yang nama gawai yang apa disebut? Kalau gawai yang mengubat tadi. Itu gawai mengubat tu nama dia ngerapak itu. Gawai ngerapak, gawai ini apa ni? Itu bori gawai itu dia pergi gunakan, ini perempuan gawai punya. Itu bisa orang penyakit macam susah tak baik lah. Dan penyakit macam dia punya badan susu aja. Jadi kita sebut, okey kita buat kita macam ini ya. Itu ada kebaikan kan. Tu kita buat. Itu pun lama juga lah itu. Ada macam 7 hari dah ya, tak ya. keluar rumah. Itu dia kan. Memang saya ada larang apa? Kalau Melayu. Orang Melayu tapi uncle duduk sini. Duduk sini. Oh, boleh tu. kalau if kita tahu berkaitan Bidayu kah apakah boleh juga. Kalau Bidayu, kalau gawai lah. Memang selalu saya pergi gawai, Christmas ya, rambut. Tapi kalau gawai banyak orang Christmas setiap apa. Kalau cerita tradisi yang uncle masih amalkan sampai sekarang, Tiada, saya tidak. Tiada. Yang pernah dengar? yang pernah Contohlah kan kita pernah dengar cerita-cerita terdahulu Ya. yang kita tahu. Cerita yang potong kepala tu memang ada. Potong kepala. Yang sebelah opa sana banyak. Boleh Yang tengkorak dia. boleh kita explain dari awal sebab kami orang sih tahu. Kurang pasti juga saya tu. Tak apalah yang Apa uncle tak- tahu. uncle tahu, yang uncle tahu. Yang saya tahu macam mana mau cerita, saya tahu juga lah. Saya tahu. Dia macam tradisi potong kepala. Tradisi dulu-dulu lah. Sekarang tak ada lagi. Masa tu uncle masih kecil kah? Kah dengar cerita? Memang belum lahir. Dengar cerita dari orang Orang bilang apa ngayau tu. Dulu-dulu lah masa perang. Kan dulu orang Indon banyak berperang lah. Yang masa tu lah. Iyalah. Kebanyakan orang Dayak dari asal dari Indon. Itu saya tahu lah. Yang setahu saya. Tapi dia orang di mana tadi? Opa, Kebanyakan yang buat tradisi Jagoy, itu kah? Jagoy pun ada juga. Jagoy. Bau ni memang budaya lah. Majoriti lah. Saya skala pelabuhan asal dari kampung Sumberkandar ataupun kalau asal usul dia dari belakang lah. Uncle memang orang Bidayu lah. Dayu. Uncle bolehkah cerita lah sebab sedikit pasal cerita rakyat dekat sini? Cerita mitos. Kehidupan rakyat pun ada. Boleh juga. Kehidupan rakyat di sini kebanyakan dia petani lah. Tanam padi dulu di tanam padi berpindah-pindah. Contoh dia sahut tanam itu, sahut tanam ini berpindah-pindah. Tapi sekarang ni dah kebanyakan dia orang ini lah bekerja dekat bandar lah. Dulu memang dalam perempatan memang tanam padi lah. Masa menanam padi tu adakah apa-apa yang perlu diikuti pantang larang ke apakah? Patang larang dulu ada, tapi sekarang ni
Dan biasa kalau dalam tanah pasti cuti masa saya kecil cuti sekolah ya bawa ini apa ayam itik babi ini semua bawa di tempat situ malam itu dulu lah sekarang ini tak ada lah saya kecil-kecil dulu memang macam itu pada tanah pasti jalan ada kayak dari bawah itu ayam itu bunuh untuk dari bawah dulu teman dulu saya ingat Contoh kan masa uncle tanam padi, ada contoh, adakah orang tua cakap tak boleh tanam begini, tak boleh begini? Ada, kalau ada burung tu kan bunti hijab lah apalah semua ada. Burung kalau bangsa Bidayuh bau kalau panggil yang liak. Kita pergi kota kalau tengah bumi burung kah apakah yang itu yang namakan tenggeliak tadi itu terlalu kena banyak ikan tu tak boleh itu petang lalang tu diam Tidak dapat bercakap lawan. jangan bercakap sombong Jangan sombong. Tidak dapat bercakap sombong. itu banyak tu binatang nanti kita lepas memang tak ada lah pun lepas Kekuasaan ni, kita tahu kekuasaan ni kampung lama dulu kan, kita tak boleh nak sebarang-barang kan, cakap Kena jaga mulut lah. jaga mulut lah, kecing dah apa kan, nak jaga, nak tengok tempat kan. Kalau tengok pokok besar lu, kalau tengok dia tengok rumput dapat duduk itu, jangan sekali-kali kalau nak pasal kemah kepada ke situ. Lebih baik pasal mereka ni tempat ada larang, tempat rumputnya ni. Kawasan yang bersih. Ni pasal Yang bersih dekat macam pokok yang besar. Itu yang pernah dipos bapak saya yang dulu. Kalau pokok yang bersih, jangan jangan kamu nak buat kemah apa ada kencing. Program macam jangan kencing daerah sebab ada sesuatu yang dulu itu. Apa yang saya tahu dalam adat Bidayuh, contoh kalau orang kahwin dengan 10 orang, anak orang akan kacang. Macam first cousin or second cousin or cousin jauh. So kalau orang kahwin, anak akan kacang. Second, saya tahu pasal adat saya Bidayuh. Contohnya ada orang yang terpilih akan dapat macam pulihkan orang yang saya. Contoh macam babai saya, dia dapat buah tu maksudnya macam contoh kan baby dia ada kata-kata yang bintik-bintik tu. So orang tua aja yang dapat macam buah dia. Buah tu maksudnya macam Sembuhkanlah. itu jalan yang saya tahu pasal If pantang larang ada tahu sih macam apa yang boleh dibuat. Contoh bila kita ada menghadiri pemakaman. Macam orang Bidayuh mati di masa Bidayuh, kami tidak dapat makan limau dalam masa 40 hari. Tidak dapat makan limau lah. Saya tak pasti. Cuma itulah parents saya selalu cakap